Baksake sao tiket manani bagoi David Murasin song dileo thang honoi baksake sao ahaino su phunukna honoi tiniwo dileo thang honoi phiaba khajan takte buk song wansui nadi tiniwo dofana hamjakne borok tiniwo tiket ne boi dile thangya dileo tiket ne boi thangna ninge tebo sohos poddoti tong phiaba tiniwo borok ninge 25 kilometer yakung bai himbui thangani asu kosto poddoti borok tiniwo klaigla khamo phiaba tiprasano hamjak mani bagoi tiprasani man thaino man nudani bagoi satuno satu hinya watino wati hinya masaya manungya matukuya yakung yakuk baikha sak sombaikha phiaba paithago sak hamiangkha tabo klaijak sak hamiangoi ustrugungkha phiaba dofana hamjak mani bagoi no tabo borok samuklai tongo bahaike chung borokno tiket ne bagoi dile thang tiket ne bagoi dile thango su phunungna bagoi thango hini chung saiman khajan takte buksong nugui ni sijago dofan hamjak mane boi tiniwo borok o bahike kosto khlai tiniwo borok himbui tongo tiprasane manthai dia mano honoi ang bolomjak no haipano ansekte marka monota hospital tlang nale tongo ingke sinthane sini madam song ora puchera suro phai suba phaika haipano khorcha kabang mar phataro to ambo pailai thanga 2-3 din bano sing botau hospital lo ngi tabuk tam ongi tong bohok bisa na yang sih ndo bohok bisa ya buah ke sa bohok bisa kunau ke sama kita noro ke sawene pokor bo os hal kesang ulungga ora bisa thai nai ke bono sang kita sal kesang ulungga ko ante jotono sini tiprasara fair khlailadi suri laidi belakana sak hamirangi tongkha tamani baga dop hani baga samung sobak lai furu sini tiprasara baga ni sobak lai tongu de oboroma sam jotono isa suri laidi de sini te kaisa manai salkasang bono bono no phunuknai bobo mahanya lumma barizak nego sini payung salkasang belakana lumma barizak bobo hanya mia horni sini bote bo serious je abono sini tiprasa lokurol na please jotono suri lagi bini sak mang hamnan bagai bithi borom to sawi tongo haifana bithi borom bai fatcha hambui thangya oboni bagai boroni bagai suri di bobo belai serious mia horni sini no mairok sai mia angkha inke Ijek mia wati ro manjang lai thaba ngai te bong ni sagro hello belakino problem ni tongkha yes we